Kurukayo omu kahuumuro oriyo nooreeba puroguraamu Sente Tuutura kandi turi omuri Kabarole District omu tauni ya Fort Portal tugaaniira n'omwami Mpamizo Domian Omubaziizi. So ekooti yo nooreeba noobanza oza aha meeza kuza kugisara okondakonda kuza kuteekamu amasaho kuza kuteekaho maaka z'amapeesa ey'okushara za kaava ez'ahansi hariyo okufiitinga hariyo emikono hariyo ebitogi hati mbwenu nibitwara obwire buraingwa kandi ku orikuheza Nooza twine paasi yaitu hariya osanga orimu omuriro gwawe osara hariho paati ei barikugaminga kuruga kukomora osaramu za layiningi ocumara oza hanu oriyo oteerana tweta okuteerana waaba nokwata ebi waasara okabiteerana hamwe ogaruka obiteerana obitwara aha paasi ogorora ogaminga okiheza kugaminga orugayo otandika kufumura amasaho okimara kufumura amasaho ogaruka aha meeza hariya ogorora ebi waakora kugira ngu omurimo gwawe gurugemu guboniire. So step by step ekooti egira sitepu zaayo kandi waagira sitepu ei waaguruka ekooti nooba waagiita. Neerugamu kwonka omuntu yaagira naabaasa kugamba ati bisi egi n'ekikade ati bagiryamiire mbwenu naiwe niiwe nka tokagira okagikunda. Hati nk'ekooti nk'eriya waaba noogira nk'oku eri ezi ezi nooreeba ngu n'ekooti nungi omuntu waamubugana agijwaire nooreeba ngu eri simaati. So neeba simaati kugira omuringo ogu waagitwarizamu. So eine procedures nyingi ekyokureeba neetwara obwire buraingwa kuza kuhwa. Kandi omuntu orikugamba ngu omuntu naahika nk'aha saaha nka mukaaga gw'eihangwe ati ningyenda shaaha ikumi n'emwe gw'omwabazyo ngu naagitwara, ekyo nikyanga tikikaabaasika. At least noomugamba oti garuka nyekyakare eshaaha ishatu nyowe ndaarema omu kiharani ningikora. Kwonka tikugira ngu nookiteeka omu kiharani ofotokopinga nibyanga. Nayo express kandi akakuheereza akasente kaingi, nooraaramu noogikora. Kwonka waagishara nka shaaha nka ikumi n'ibiri z'omwebazyo, shaaha nka mwenda gw'ekiro. Nooba noogimariira mwenda 14 eho. Nooguma amashanyarazi gaitu gariho, nookora, kasitoma nikyo arikuza kwija naashanga obwire, nawe naagamba ati twagibaziira shaaha zingahi? Oshanga nawe kyaba nk'eky'okutangaaza beitu obwo ezihweire twaba tutaziineho, kwonka twaba tuziineho nibwo turikumuheereza. Oriya naayenda ngu fashoni ezindi, kwonka waashanga nka fashoni ei tugiire omu zihweire naatwara ehweire. Ebeeyi ei arikubaziiriraho suits ezi naagira ngu neerugiirira aha fashion na design ei omuntu arikuba naayenda. Toyija egi teri supermarket ngu nohandikireho price, kasitoma nayija tuganire kugira ku yaija nituramuza. Suit nobu nakuba ningiguza emitwaro ikumi nimugambira emitwaro 25. Wikiriza 25 nanye ningikora kandi nanye kankikuba ningizire kukora sente. So ningikora sente ezo nituramuza obundi nitugira ngu oti nyowe natiine sente oti ninkuheereza emitwaro 15 nti hapaana noremeraho oti kare kankusabe kukora 20 oija oza amaisho obundi akongyereramu 17 otyo omupima omukorera ekintu kyeye kandi okikora kurungi agyenda asiimire ahakuba kandi wakikora kubi kandi wamuha esente nyingi nahika kuri atakukureetera bakasitoma abandi. Turikukora abantu baitu ba rokoroko ba hanuya omu kisenyi omu omu za hare kanu kabukuruga omu byaro kare mbwenu kugira ngu ekisenyi kyaitu eki kwonka okukireeba tikitungukire munonga ninga tikiri aha standard y'amaani nka kuriya oruguru okwo omu tawuni. So hanu nosanga nofuna abantu baitu ba boda boda ab'omu byaro omwo haihi haihi nibakuha akasente kakye. Mbwenu osanga nitugarukira aha mitwaro ikumi, 15, 13 kurugiirira nk'oku yaiza. Musa omugambira ngu niinyenda emitwaro 15, ati nyowe ninkuha musanju ninga ati ninkuha etaano, mbwenu oreeba ngu yaataziine. Ogamba oti kare mbwenu reka nkukorere emitwaro ikumi busa naiwe otaziine, mpa emitwaro ikumi nkukorere akasuuti. So nawe nomukorera kwonka nikigirira material, nikigirira material, hariho material ez'esente nyingi ezikukurataho zikukurataho. Fashoni titukukira kugiguza. Omuntu ku orikwija yaagambira fashoni ahakuba nooba nooyenda omukorere kurungi, nikyo arakureetera omurumuna nainga mukuru we. So fashoni hanu titukukira kugiguza. Nootugambira fashoni yaawe tugikukorera nk'oku eri aha beeyi eriya yenyine. Oyihireho waagamba ngu nooyenda seeti yoona, seeti yoona neekushangwamu ekooti, esangwamu wesikooti, esangwamu empare. Hati aho nitubikongyezamu akasente. Beitu abaingi abarikusinga obwingi nibaba nibenda ekooti n'empare. So waaba noyenda suuti yoona seeti yoona osanga nitugiguza 15 obundi 14. Omwami Domiano natugambira ngu nakira kutunga ba kasitomazi baingi omu bwire bwa Christmas n'ebiro bikuru ebindi kandi eki nakyegyekyerera okubakorera omurimo murungi n'okubabazirira suits ez'omurembe. Abantu abantu barimu ahakuba ku orikugira ngu tibarimu kuri naakingire naagyenzire so mbwenu nooba orimu ofunaho eza renti, ofunaho ez'okushashura amashanyarazi, ofunaho eza layisinsi mbwenu hati hakaija n'aba revenue Nabo baatureegyeza aho ku oraba waazibona waazibasasura, obaho otyo mpora mpora. Kwonka beitu tibakukanya, tibakukanya bo mbwenu amazima gari tibakukanya. Nangwa tibikiza nibisiisikara enyima ku osanga obwire nk'obu nk'oku tuza omu Easter nka hati, osanga emirimo ni mingi kwonka nahati nooreeba hariya turi empty, emirimo terimu abantu bareetsire ki orders. So hati nikyoreka ngu entaasya neyaaba nkye, neyaaba nkye. Mbwenu nk'omu Christmas nk'omwe, ngu okwija okafunamu abantu, mbwenu waahirwa okafuna nk'ab'embaga nk'aba, aho origira ki, aho niho orikukorera kwonka hati nk'ebiro nk'ebi hatarimu obwire bw'embaga butarimu, okukora nk'okuri kukye. For example nka design tingugiguza, hati hariho abandi abarikuruga aha bakagamba nyowe fashion niinyenda fashion egi ninga niinyenda design nk'egi bagimuguza. Kwonka hati nyowe kugira ngu kasitoma wangye mukorere agume ashemereirwe, nyowe egyo tinkugumuguza. Ngamba ku wampereza 100,000 ngambira nk'oku orikugyetaaga, ninga wampa 150,000 ngambira suit yaawe nooyenda ngikore eta, nkuteeremu obudesign ninga ngikurekyere ntyo. So hati aho nkora ki, abingambira, akyaheza kubingambira mbimukorera buri kintu kye oku kihwire ngikore ekooti ngiteeke aho ngigorora ngiteho amapeesa, obwire obu nkuba mugambiire ntayiziremu n'eshaaha yaiziramu naashanga ebintu bye bihwire kandi ahika naapikinga naagyenda takigamba garuka nkyakare garuka nkyakare nk'oku abandi barikukora. Obundi okashanga baazana n'aha pooriisi ngu ebintu byabo tibabimara. So nk'okukwata gye kurungi kasitoma wangye kuba nimuha ekitiinisa ky'amaani, so ku akwija nyowe nka obwire obu yampeereza nibwo naamariramu ebintu bye ahakuba nimba ntakwenda kumunyiiza. Puroguraamu oriyo nooreeba Sente Tutura beitu ka tugarukye tuzeho omu kahuumuro. Puroguraamu Sente Tutura neegaruka otakaarugaho.